Dhansiri Railway Junction pen ke chengsi train engine pen compartment cap pache jeng pon mate ing pupon. APHL siya song atum pherang ka mai kang nipon anparta rongbang timunga rong asara sopo bujoy timunga phan kera pajerdam. They huria long first men's volleyball tournament pre ni phaing kor atrok pen pangcheng ponpo. Ingdeng ko raisi All Karbi Anglong Intersub Association Women's Football Championship 2021 Pini pen ke patu pangcheng ponpo. Kardom Pini Adap Abirta than bang Pini limerina hansepi non arjoi tha birtang ton pen. Ni phaing ko rage thomar ni so cheng dhenta constituency ke parlo ronga gora hawara long APHL sia song atum phirang kya mai kang nipon. APHL sia song atum pen phirang kya maya long kaningje pon lake non ke do bom BJP a sarkar atum thangna development ke claim pon ke theklong le lapen. Lakha kre troxy so cheng dhenta constituency ang kangarlo kaching thura mo konat si mesen dolo nahokta theklong le anparta. Ke damtang ni phai krener ke parni BJP a song atum bibia kro rong along kangdanga mai ke padu pon along APHL sia song ja tum BJP a song along kachingbe dun pukya hokali alang litum mina song hijansi chingbe bom puta birta rip dun long anparta ronga gora rong bang timunga rong asara sopo bujoy timunga chor karli tang kaching tipi chewai juipen madu aracharya song atum ta kerappa jerda mabangave alang lituma phanjin so meme an potsi masabvet pusitami nilitum APHL sia song hin pen kerappa jerdam long lo puta ake haimen sing phangcho hin pen phirang kya thengno nang pachini dun Rong mong pen Dilip Togbi 365 News India Nitum soseng dhenta pen APLCC pen ta press miss ki bige alam thegala pohero pen pu president ta nije lo la pen ke pu nitum secretary ta nije lo la pen ka nije alam bang gabelo pen ta nije lo sita isia bang ke non sarkar solai bom la pen bihek koi la non nitum soseng dhenta BJP atum ka solai mane adura ot la pen ke claim ke dam ini kang samse tuar ta pipe la pen ke pi sita me bonai prui bonai po jobkar paisa chodet claim klepin pen se paisa ta non uthairat pusar julong non puja aprang sita non ani sita me BJP tum isi ka choma tha bangla poheno ani si bipia kro rong mungwe rong bipia kro long anang tum hobha ki bi ba meeting ki bi along sita me inunu da monitor long si BJP atum ka choma tha BJP upor BJP si inura munit si bagat batai ke thopatai pli cylinder elo to hola si ako atumi ta la so munit phansi pontang nilo hala daksi gamosa pacar waktu la son thakse la tuma banga choma tha bangke hongkha ka paongji pa munit mane la ana munilo ni tum along nang kidun pula so ki puji baba rat pathek long nang pa budi sila tum la khaya kam ke claim sita me la hai bangke rada tuma phan ka pa mang huwa budi sila tum ke claim asi ni tuma hin ben condemn lo asi sita ni tum APLCC atuma phanta dak so seng dhenta penta ari ka chirung dun po sita me ni tum so seng dhenta APLCC pen ari ka chirung dun kali ni tum along si BJP along congress along to nang ke plus du manang ke plus du si non ni tuma bangke ka chirung kali lo ki dun kalo ke wang ya tum si ni tum along ke ong lo asi non ke wang hi election sita me ni tum dak so seng dhenta APLCC pen ke ni tum parjab duni candidate ta ni tum dolo sita me la si ni tum hai vet po la si ni tum ke hai lo pote rong atok ati ekdom towar me hingnus ta mi tum ke langi phan ke dam ye phan ni tum pahoman po pan beloni kato Birta ke me Dhansari Railway Junction pen ni phaing ko rage thomar ni pen ke chengsi train engine pen compartment ke pache jeng pon mate ing pupon labangso ka pache jeng pon lake Dhansari pen ajak ka helo 8.5 km Sukhovi station an pache jeng pon labangso along passenger ke thapon pe pusita compartment cap so se Dhansari pen railway staff atum che thapdun Dhansari pen Tinku Difusa 365 News India ni phaing ko rage thomar ni por phai cap malompen hanjang langso sport association amai phu JC pathak Karbi Anglong Mouse Council board chairperson kadom terangpi
Kasarup chun bang langtuk timung pen chenglok pinangan ki the kiding atum chitong dunsi pini pen kapang ching ponji ingdeng koi raisi all Karbi Anglong Intersub Association Women's Football Championship ke pathu ponji phan kaching wai pon along RDP dun labangso ke pathu ponji lagi pini ni phaing koi ra flipen in koi ra sirkep ni pho pharman pedo ponji pini gachi pati pon chengjia teran laki hanjang langso Sport Association lapen hanjang langso teran tumang bongsi pathu ponpo ke pathu ponji por laki aner lo por phai sipen ke pathu dia dim laki hanjang langso Sport Association pachok lamalong labangso ke pathu along karlitang Bhuban Chandra Memorial Trophy amen pensi pathu ponpo lapen Karbi Anglong Otan Mass Council em kacherong pipia hin pensi trophy setami pajer ponpo hanjang langso pen bisnu lekthe 365 News India Isi Birta ke me volleyball ke pathu ning hanga bang phuatu maphan dehori loti charia tumpen patir pi ponsi first men's volleyball tournament apar dehori pachok lamalong freni phaing kora throk pen kora ner cap an ni thoma pharman pedo ponpo labang solong kache pati dunjia phan men kache thabanam isia terana long sika pharo throk ra phokep lapen kache pati dunjia bang phutin setame jersey lapen ball kache ponjia phansi chuningri pedo pon angton alam kachini jia phan contact number 6000762311 lapen 6001026217 along Humri Ignon. Dehori Penamos Inti 365 News India. Pini Abirta ke lapan sekangton iglo arni ke me kardom.